Oleme praegu Tarnoga käinud juba päris palju erinevates kohtades Eestimaal, matkamas mandri peal, saarte peal, igal pool. Ja täna räägin ma natukene lähemalt meie kogemustest varustuse koha pealt ja kõige enam tooksin ma esile selle üliägeda seljakoti. Seljakott on 88 liitrit. Siin on külje peal väga suured ja mõnusad taskud, kuhu saab igasugu manti kaasa panna niimoodi, et sa saad selle kiiresti ja mugavalt kätte, sa pead hakkama seda kuskilt koti põhjast välja otsima. Peal on ägedad sahtlid. Ja mis on oluline, siit alt saab kiiresti sahtli lahti tõmmata, koti põhjast igasugust kraami kätte ja kõiksugu kinnitused saab panna magamiskoti siia külge rippuma, telgi, mis iganes sul parasjagu vaja on. Nii et soovitan julgelt. Ülivinge on ka pliidikomplekt. Potid, pannid, asjad. Sul on olemas igas eri mõõdus potte, panne, nendega on väga hea süüa teha ja neid saab üksteise sisse mõnusasti komplekteerida niimoodi, et sa paned nüüd kotti ja nad sult eriti palju ruumi sealt ära ei võta. Pliidi puhul on hea see, et gaasi kasutamise koha pealt on see väga ökonoomne, kestab balloon kaua ja lisaks sellele on see ülikompaktne, saab väga mugavalt kokku pakkida, seda kotti panna, ruumi palju ei võta. Olen maganud siis Highlanderi telgis, selles ripptelgis, mille tõmbad kahe puu vahele ja tõesti ülimõnus, tuled värskesse õhku. Ma pole nii hästi maganud kodus juba ammu ja julgen tõesti väga soovitada. Tavatelgi puhul on hea see, et ta on tõesti ülikerge, ülikompaktne, käib kiiresti kokku ja kahele inimesele on see ideaalne. Mahub siia seljakoti alumise pauna sisse kenasti ära. Nii et super. Ja magamiskotid meeldivad mulle Highlanderi puhul väga, sest et viimane kord, kui ma tõesti metsast magades ennast soojalt tundsin, oli Kaitseväes. Kõik kodused magamiskotid on mul olnud sellised, et jaanipäeval lakas on ka külm olla, aga sellega tõesti ülimõnus, soe, ta on kohev, pehme, suurepärane. Senise matkakogemuse põhjal julgen ma tõesti väga Highlanderi tooteid soovitada, nii et näeme veefishis.